Чыс кутуйах, чыс кутуйах санаатыгар баттатан утуйбат да буолла. Тоҕо мин бу үйэм сааһым тухары сири-буору хаһабын да туох да аакка-суолга солоҕо тиксибэппиний, биир да туорааҕы сиргэ таах сытыппытым суох, барытын дьигэстээн, хомуйан тахсабын, ол үтүөбүн ким да бэлиэтии көрөрө диэн эмиэ дуостал суох, туох хара накааһай батталай, хайаан да тугу эрэ тобулуохха сатаныыһы. Ити күтэр ылан көр, миигиттэн туох ордуктааҕый дьэ? Син миэхэ дылы сири-буору хаһар уонна туран туох үтүөтүгэр тойон аатырар, мааныттан мааныга, далбартан далбарга сылдьар. Биир да мунньах кини салайыыта суох буолбат, биир да бочуот кини таһынан ааспат. Барыта киниэхэ. Иллэрээ сыл бурдук сотото эмиэ киниэхэ тиксибитэ. Былырыын матаҕа муҥунан туораах бурдук, оттон быйыл аны хааһынан хааһахтаах бастыҥ суортаах бурдуга эмиэ киниэхэ бэрилиннэ. Дьэ бу тугуй? Кини эрэ бастыҥ буор хаһааччы үһү, кини эрэ суол ииһэ ыраас үһү. Холоон дэни ким билбэтин баран, ким инньэ диирэ эмиэ биллэр. Астаах-күөстээх уот таһыгар олорооччулар бары биирдэр, уос-тиис уҥунуохтаһан эрдэхтэрэ. Тугу гыныахха, хайдах буолуохха? Сыс кутуйах итинник санааттан аһыыр аһа амтанын сүтэрдэ, утуйар уута тамты көттө, мэктиэтигэр өҥө түүнэ дьүүкээрдэ, күн-түүн дьүдьүйэргэ барда. Ыаллара ону көрөн Ыартыйар буоллаҕа диэн аһынан отур-ботур кэпсэттилэр, ким тугу билэринэн кыайарынан сүбэ-ама биэрдилэр. Чыс кутуйах хотуна Ол туолаах үһү, ол эмтээх үһү диэни барытын уулаан-хаардаан оргутан иһэртэ, хааһылаан да көрдө, туох да туһалыыра биллибэтэ, кыстык буолара бу ыган кэллэ. Биир күһүҥҥү ылааҥы күн чыс кутуйах дьиэтин ааныгар салгылыы олордоҕуна ойуурдааҕы ыала күрэҥ моҕотой үлэтиттэн ааһан иһэн тохтоон сэһэргэстэ. Күнү-дьылы халлааны эҥин ыытаран иһэн сүбэлэспиккэ дылы күтэр тойонноругар кэлэн иҥнэ түстүлэр. Бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиспиттии, чуҥнаспыттыы саҥата суох олоро түспэхтээтилэр. Онтон туран моҕотой күтэр үтүөтүн-маанытын ааҕан киирэн барда. Чыс кутуйах онно кыттыһан өй-мэйии бэрдэ күтэргэ эрэ баарын туһунан омуннара-омуннара өрбүтэ көбүөхтээтэ. Бүтэр уу уһугар хайа-хайалара хайҕалларын хаалыытыгар күтэриттэн ордук улуу харамай бу сир үрдүгэр суох дэстилэр. Кини эрэ баар буолан сир-дойду тутуллан турарын туһунан халыҥ кинигэ суруйуох буоллулар. Аҕыйах хонугунан буолбут кэрбээччилэр мунньахтарыгар чыс кутуйах уруйдаах-айхаллаах дакылаат аахта. Күтэр тойону кытта илии тутуһар чиэскэ тигистэ. Ол кэнниттэн өр-өтөр буолбата, бастакы хаһыҥҥа хаарыйтаран түспүт сэбирдэх ойуулаах алтан мэтээли түөһүгэр анньынна, бочуоттаах арыалдьыт буолан хаамсар солоҕо тигистэ. Аны буолар-буолбат мунньах барыта кини кыттыыта суох сатаммат саҥнанна. Этэр тылын иэҕиитэ барыта Ииттэн ордук ким билиэй? диэн түгэхтээх буолла. Дьэ оннук. Онтон билэр-билбэт барыта кинини син биир чыс кутуйахтан атыннык ааттаабатылар, солотун чыынын баардыбылаатылар. Дьиҥэ да чыс кутуйах чыс кутуйаҕынан хааллаҕа дии, айылҕа оннук айдаҕа. Ону хайдах уларытыаҥый, баҕар-баҕарыма, чыыннаан чыыннаныма.